وأزواجه وأهل بيته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. ثم إلى جميع أرواح أولياء الله تعالى من مشارق الأرض ومغاربها، وخصوصا أولياء الإسلام جميع أولياء. أن الله يفيض علينا وعلى أولادنا وعلى أهلنا وعلى جيراننا وعلى من أحبنا فيك وعلى من أحسن إلينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم ما يسعدنا إياهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بنية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول ودفع كل البلايا والفتن والأمراض والشرور، بنية أن الله يزيد المحبة في الله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال، حيث قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أقام السماوات والأرض بغير عماد وبشر بالجنة لمن يتوكل على الله بالصدق والاعتقاد. والصلاة والسلام على المصطفى الذي هو مشهور في جميع البلاد. وعلى آله وأصحابه الفقراء والعباد. Bismillah, dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman, yang Maha Pengasih dan Penyayang, Ar-Rahim, yang Maha Pengasih dan Penyayang, Ar-Rahman, yang Maha Pengasih, Penyayang. Fid dunya wal akhirah, Ar-Rahim, yang Maha Pengasih Penyayang. Fid dunya. Alhamdu, adapun segala puji, lillah, ialah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzi, ya Allah, aqama, yang mendirikan siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, menegakkan siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-samawat, beberapa langit, pada beberapa langit, wal arda, dan bumi. Beberapa langit dengan lapisannya, wal arda, dan bumi dengan lapisannya, bi ghairi imadin, dengan tanpa tiang. Wa basysyara bil jannati, dan memberikan kabar gembira siapa Allah bil jannati, dengan sorga. Memberikan janji indah. Mengiming-imingi. Wa basysyara rèya bisa amakna mengiming-imingi. Tao mengiming-imingi, ya? Apa bahasa Madhurâna? Èro-terro, èro. Mengiming-imingi. Maro-terro, maro-terro. Dhâggi' bâ'na mon nga' rèya, èberri'ana rèya, dhâggi' mon bâ'na nga' rèya. Wa basysyara, dan beri kabar gembira atau mengiming-imingi siapa Allah bil jannati, dengan sorga. Dengan pemberian sorga bagi siapa? Liman, bagi hambanya, yatawakkal, yang bertawakal, bersandar diri, berpasrah diri. Alallah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berpasrah diri bissidqi, dengan kesungguh-sungguhan, Wal i'tiqadi, dengan keyakinan. Èjhânjhi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala sowarghâ neng è akhèrat. Katennangan bân pelayanan sè samporna selama bâdâ è dhunnya. "Wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh." Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, barang siapa yang menyandarkan kehidupannya kepada Allah, Allah yang mencukupi semuanya. Fahuwa, maka adapun Allah, hasbuhu, yang mencukupi semuanya. Tapè tawakkallah bisidqi wal i'tiqad, dengan kesungguh-sungguhan, wal i'tiqad, dan keyakinan yang kuat. Dâ' remma tawakkal bisidqi wal i'tiqad? Bukan hanya sekedar pengakuan, bânnè ghun sekedar ngako pasrah. Neng è masjid dhâddhi takmir polana bâdâ orèng soghi sè nyokopè bâjârânna. Pangoca' ka tatangghâna, "Mon ko' pasra ka Pangèran, mangkana ko' ta' alako." Padahal pasra ka rèng soghi. Jadi nyamana ta' sidku. Nyamana ta' ongghuwân. Jhâmanna Nabbhi Musa, bâdâ orèng sè mara jârèya, ta' lè-molè dâri masjid, adzikir malolo. Ètanya'aghi, "Bâ'na alako, arapa ta' alako? Alako bâ'na." "Ponapa ma' ghi' parlo alako abdhina Nabbhi Musa? Jhâreng abdhina ampon ètangghung bân rèng soghi ka'dissa'. Kabhutowan abdhina karè mènta ka ka'dissa'." Pas sè nangghung èentarè, "Bâ'na alako apa?" "Abdhina alako tanè, alako dhâghâng. Karna abdhina èkaparcajâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, neggu' masjid, neggu' tana, maka kepercayaan ka'dinto harus dijaga. Mangkana abdhina ngarep ka Pangèran, abdhina èpasoghi, polana abdhina andi' tangghungan bânnya'." Akhirnya Nabbhi Musa entar ka kèyaèna, "Ambu, ambu, ambu, jhâ' adzikir malolo. Moljâ'ân sè nangghung bâ'na kèya. Sè nangghung bâ'na èpasoghi bân Allah, pola nyandâr ka Allah. Bâ'na mangkana ta' ghi-soghi, polana bâ'na nyandâr ka rèng soghi." Mangkana ajhâr orèng mondhuk rèya, napa, kesempatan besar kaangghuy belajar nyandâr ka Allah. Karna bâ'na ta' alako. Bâ'na alako sabâ bâ'na, enjâ' kan? Alako nyaka' kètab. Nah, maknanya nyaka' kètab bâ'na. Sè alako orèng towana, mon bâ'na mapan sandhârânna ka Allah, sè èpaghâmpang bânnè ghun bâ'na, orèng towana èpaghâmpang, ya. Sè èpasoghi bânnè ghun bâ'na, orèng towana èpasoghi, ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Carana tawakkal ka Allah, jhâ' sampè' ngalakonè kalakowan sè aropa larangan Allah. Ajhâr ta' ngalakonè kalakowan laranganna pesantren. Ajâriyâ sapa orèng sè kellar ajhâlânnaghi peraturan pesantren, bân kellar ajhâuwi larangan pesantren, insyaallah dhilâ molaè dâri pesantren èparèngè kellar ajhâlânnaghi parèntana Allah. Ajhâlânnaghi, apa, ajhâuwi larangan Allah. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapa orèng sè takwa ka Allah. Takwa ka Allah rè apa? Orèng sè ta' pegghâ' setiap saatnya imma duwâ'. Sala sèttongnga imma ngalakonè parèntana Allah, imma ajhâuwi larangan Allah. Ta' kèra èpandi' masalah bân Allah, karena setiap masalahna bân Allah èberri' jhâlân, yaj'al lahu makhraja. Bânnè ghun sekedar ta' èpandi' masalah bân Allah, èpalancar kabbhi kabhutowanna pèkkèranna, kabhutowanna atèna, kabhutowanna bhâdhânna, kabhutowanna kaluwargana, èpalancar, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," bhâkal èrejhekkè'è bân Allah kalabân tanpa diduga-duga. Ajhuwâl rojhâk andi' temmo ollè pèssè 1 juta, padahal ghun rojhâk sè èjhuwâl. Adhâghâng-dhâghângan sè ca'na akal ta' kèra ollè pèssè sanga' jârèya, tapè bân Allah èpaollè pèssè sanga' jârèya. Jârèya termasuk la yahtasib, otabâ neng-enneng temmo bâdâ orèng aberri' pèssè tanpa diduga-duga. Allahumma shalli ala Muhammad. "Wa man yatawakkal 'ala Allah, yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." Wassalatu wassalamu, adapun rahmat takzim, wassalam, dan salam mudah-mudahan tercurah alal Mustafa, atas hamba yang dipilih. Hamba yang dipilih alladzi, ya, adapun al-Mustafa huwa, ialah adapun alladzi masyhurun, yang dikenal fi jami'il bilad, di sentora apa, kok di segala kota, di segala negara, di segala penjuru negara. Siapa itu? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ali, dan mudah-mudahan tercurah kepada keluarganya Nabi, wa ashabi, dan beberapa sahabatnya Nabi. Al-fuqara, yang apa, yang mempunyai ketergantungan kepada Allah. Al-fuqara, yang mempunyai ketergantungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal ubbad, dan ahli-ahli ibadah. Amma ba'du, adapun setelahnya basmalah, hamdalah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Faqad qala, maka sungguh-sungguh berkata, al-faqiru, siapa yang butuh kepada Allah, ya, yang ketergantungan kepada Allah. Al-haqir, yang hina di hadapan Allah. As-sa'il, yang selalu meminta kepada Allah, ar-raji, yang selalu memohon, ila rahmatillahi, kepada kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-sa'il, yang selalu meminta, ar-raji, yang selalu mohon, ila rahmatillah, kepada kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Malik, yang merajai alam semesta, Al-Fardi, yang tunggal dalam segalanya. Al-Fardi, yang tunggal dalam segalanya. Siapa Al-Faqir, Al-Haqir, As-Sa'il, Ar-Raji ila rahmatillah itu? Nyatanya Abdus Somad Ibnil Faqih Husain Ibnil Faqih Muhammad, yaitu Syekh Abdus Somad, putra dari orang yang alim fikih, Kiai Husain, putra dari orang yang alim fikih, Kiai Muhammad. Aèng, aèng. I'lam, ketahuilah, ayyuhas salih. I'lam, ketahuilah, ayyuhas salih, wahai orang yang baik, anna, pada sesungguhnya, hadzal kitab, ini kitab, katabtu, menulis siapa aku, hu, kepada kitab, wa rattabtu, dan menyusun siapa aku kepada kitab. Menyusun ala bayanil ghaflah, atas penjelasan kelalaian, wa tafakkur, dan bertafakkur, berpikir. Wal ilmi, dan penjelasan ilmu, wal jahli, dan penjelasan kebodohan, wal akal, dan penjelasan akal, wal humuqah, penjelasan, apa, kedunguan, wal faqr, dan penjelasan kemiskinan, apa, ketergantungan, wad dunya, penjelasan dunia, wat tawakkul, dan penjelasan tawakal. Makanya muqaddimah beliau pakai kalimat alladzi aqama samawati wal arda bi ghairi imad. Yang telah menegakkan langit dan bumi dengan tanpa tiang, agar kita berpikir, karena beliau ingin mengungkapkan suatu, apa, suguhan, ingin memberikan kepada kita suatu suguhan, ingin mengungkapkan kepada kita sesuatu yang masih, apa, tersimpan atau tertutup atau tersembunyi. Sesuatu yang tersembunyi tersebut akan nampak dengan berpikir. Aqamas samawati wal ard bi ghairi imad. Mendirikan langit dan bumi dengan tanpa tiang. Kok bisa dengan tanpa tiang? Agar kita berpikir kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berpikir langit, berpikir bumi dengan isinya. Berapa lapis bumi, kenapa bumi kok Allah ciptakan dengan berlapis-lapis dari tanah, marè tanah, beddhi, marè beddhi, apa ka bâbâ kapor dan lain sebagainya. Malè ta' loppa dâ' ka, apa, ilmu-ilmu yang tersimpan di dalam ciptaan langit dan bumi, sehingga kita setelah mengungkap ilmu-ilmu yang tersimpan tersebut bisa mengenal kepada zat yang memberikan ilmu dan yang memberikan bahan ilmu tersebut, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang digunakan akal, alatnya akal. Hasil dari pemikiran tersebut jadilah ilmu alias pengetahuan. Bân ma' tao Panadol sè bisa nambâi pelengngen. Oh, karena Panadol arèya èghâbây dâri bahan rèya, rèya, rèya. Bahan rèya asalla dâri dimma? Arèya dâri kimia. Terbuat dari apa? Subhanallah, Pangèran iyâ sè aghâbây. Dâ' remma songko' rè bisa ma' dhâddhi songko'? Oh, arèya ternyata èghâbây dâri kapo, kapo rè dâri pohonna kapo, ma' pas bisa. Iyâ pèkkèr bân rèng kona rè, dâ' remma sakèrana kapo manfaatan. Oh, akhirnya èkalola, èkalola, dhâddhi bennang. Sè ta' ngalola, ètompo', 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 èberri'i bâddhâ, ma' dhilâ ètompa' lembu' dhâddhi bântal. Ma' dhilâ, apa, ètindhi dengan tengnga ma' anga', akhirnya dhâddhi kasor. Semua hasil-hasil dari tafakkur. Hasil-hasil dari tafakkur. Abâ' bisa tafakkur karena andi' akal. Tapi jangan sampai mematikan kemungkinan engko' bân bâ'na majhâlân akal bân tafakkur, bahwa dalam segala hal kita tetap al-faqr, tetap buto tergantung kepada Allah. Karena ta' bisa tafakkur mon akal la ta' èjâgâ bân Allah. Enga' rèng ghilâ ro kan ta' bisa tafakkur. Wal hirs, dan tama'. Hirs, tama'. Wa tawakkul dan wal hirs dan tama'. Seharusnya ada dalam kurung. La ilaha illallah. Wal hirs dan tama', wa sammaitu, dan memberi nama siapa aku hu kepada kitab ini, Anisul Muttaqin, dengan nama Anisul Muttaqin, penenangnya orang-orang yang bertakwa. ورتبت, dan menyusun siapa aku kepada kitab على خمسة أبواب, menjadi lima bab, لأنه, karena sesungguhnya sa'an بني, dibangun الإسلام, apa Islam, على خمسة أوجه, atas lima sisi. Islam dibangun atas lima sisi. Apa? أشهد أن لا إله إلا الله. Terros, إقامة الصلاة, إيتاء الزكاة, صوم رمضان. Terros, الحج, حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. الباب الأول, adapun bab yang pertama, في بيان الغفلة والتفكر, di dalam penjelasan apa sifat lalai. Penyakit lalai. في بيان الغفلة, di dalam menjelaskan penyakit lalai, والتفكر, dan keharusan berpikir. اعلم, ketahuilah, أيها الصالح, wahai orang yang baik, pada أن الغفلة, sesungguhnya kelalaian. Kelalaian تمنع الخيرات, itu mencegah, menyumbat, تمنع, mencegah atau menyumbat. الخيرات, kepada kebaikan-kebaikan. اعلم أيها الصالح, ketahuilah wahai orang yang baik, pada sesungguhnya kelalaian تمنع itu mencegah atau menyumbat الخيرات, pada kebaikan-kebaikan. وأنت محتاج, sedangkan engkau muhtaj, butuh, إلى الخيرات, kepada kebaikan-kebaikan. Setiap seseorang itu butuh kepada kebaikan. Kebaikan tersebut tidak akan sampai kepada seseorang kecuali jalur aliran kebaikan tersebut tidak disumbat atau tidak dicegat atau tidak ditutup. Salah satu penutup kebaikan sampai kepada kita adalah tafakkur. Mangkana orèng sè nè'-nè' mènta kèrèm, nè'-nè' mènta kèrèm, nè'-nè' mènta kèrèm, marè jârèya matadâ' pèssè, matadâ' pèssè. Arowa ta' patè tafakkur, coba tafakkur. Eppa' ro nyarè pèssè, malarat, iyâ. Minimal ngoca' ka eppa', "Pa', kaulâ terro noro' alako ka empèyan, ca'-oca' saarè saminggu dhilâ molèyan." Dhilâ tao kamalaratanna eppa' nyarè pèssè, akhirnya tafakkar, berpikir. "Oh, samalarat mara rèya berarti engko' kaniaja ka eppa'." Pèkkèr. Dina la engko' ma' iridhâ. Anu, buwâna, buwâna mèkkèr. Engko' pokon mon kèng kebutuhan ongghu, kebutuhan pelajaran, buru engko' mènta ka eppa'. Mon bânnè kebutuhan pelajaran, ajhâjhân otabâ dâ' remma, ku ternyata eppa' malarat. Pèkkèr, buwâna pèkkèr, akhirnya abâ' ta' ghâmpang makalowar, buwâna mèkkèr, akhirnya bâ'-abâ'ân sregghep asholat duha, adu'aaghi eppa' mandhâr lancara rejekkèna. Buwâna mèkkèr, akhirnya Ya Allah, moghâ-moghâ abdhina bisa masenneng eppa' sè mamelarat abâ'na demi kaangghuy untuk manyaman abdhina. Abdhina èpanyaman bân eppa'. Kèng abdhina bâdâ è pondhuk ta' tao kaberrâ' bân sakè'na eppa' alako. Kabbhi buwâna mèkkèr. Akhèrra abâ'na dhâddhi orèng bhâghus. Arapa? Karena tafakkur, karena mèkkèr, karena ta' ghaflah, karena ta' kalalai. Lamon abâ' lalai, ta' patè mèkkèr ka jârèya la, pokokna menikmat, menikmat, penikmat, penikmat. Orèng sè bânnya' ècapo' panyakè', penikmat. Èberri' ghulâ nyaman, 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 kencing manis. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana jhâ' dhâddhi penikmat. Jadi penghikmat. Jangan jadi penikmat, ya, tapi jadi penghikmat, sarè hikmana. Ya, i'lam ayyuhal shalih, ketahuilah, wahai orang yang baik, annal ghaflah, sesungguhnya kelalaian, tamna'ul khairat, mencegah kebaikan, wa anta, adapun sedangkan engkau dalam keadaan muhtaj, butuh, ilal khairat, kepada kebaikan-kebaikan. Wa anta ta'lam, sedangkan engkau tahu, annahu, sesungguhnya sya'an, la najata li ahadin illa bil khair. Tidak ada kesuksesan dimiliki seseorang kecuali dengan kebaikan. Orèng dhâddhi rèng mapan rè polana kebaikan. Bân mon èbhâghusi kancana, lebur ta' lebur kancana? Lebur ka kancana. Dâ' remma kancana bâ'na ma' bisa bhâghus ka bâ'na. Bâ'na mon andi' kanca andi' pèssè 10.000. Sè èbâghi ka bâ'na 9.000, sè èangghuy abâ'na 1.000. Tandhâ jhâ' orèng jârèya bhâghus apa jhubâ'? Hah? Karna aberri' ka bâ'na tekka 2.000. La bhâghus. Apa polè aberri' sangang? Oh, cè' bhâghus. Pèkkèr, ma' bisa yâ tang kanca mara rowa yâ. Jhâ' orèng biyasana mementingkan diri sendiri. Tapi arapa tang kanca ma' mementingkan engko' tèmbhâng abâ'na dhibi'? Èpèkkèr, "Oh, cè' tèngghina alakka, ma' pas andi' kabhâghusân, andi' tèngka sè bhâghus." Karena apa? Ya, karena ngajhi èpèkkèr, "Oh, ternyata tang kanca ro dâpa' lèbât mèkkèr, mèkkèr tantona sè èlandhasi bân èlmo." Bânnè mèkkèr sè ta' èlandhasi bân èlmo. Mon mèkkèr ta' èlandhasi bân èlmo, ngan-ngangan nyaman. Mengangan ngangan, berkhayal, berhalusinasi. Oh, ternyata tang kanca jârèya ngèdingngaghi carètana sahabat, ngèdingngaghi carètana orèng pan-mapan, sehingga abâ'na terro dhâddhiyâ orèng mapan, nyoba sanajjhân berrâ' ka abâ'na, mamapan abâ' lèbât cara ghâmpangan nolong orèng tèmbhâng. Oh, ternyata orèng mon bhâghus arè kaleburi orèng bânnya', dhilâ orèng lebur. Oh, ternyata èpanyaman odi'na bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dâ' remma carana pas bisa orèng lebur? Oh, ternyata nyarè leburrâ Allah, abâ'na alako kabhâghusân karna Allah. La najata, tidak ada kesuksesan. Mon terro bâ'na suksesa, mon terro bâ'na tercapaya keinginannya, maka carilah al-khairat, kebaikan, kebaikan. Carana menjalankan berpikir. Karena inovasi tidak akan datang tiba-tiba. Semua hasil jernih dari pemikiran seseorang. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana produk Aqua rowa sè satèya menjadi merek air terkenal, arowa ca'na lambâ' berangkat dari apa? Entar ka sèttong pelosok desa bâdâ orèng ta' nemmo aèng ènom. Akhirnya tombu è dâlem atèna dâ' remma yâ carana abhânto orèng dinna' sakèrana bisa ngènom. Oh, berarti kita aghâbây aèng kemasan. Sehingga orèng jârèya nyaman ngènom dâri kemas, jhâ' ghi' kemasanna yâ sè polè sè. Dhâddhi rowa aslina bânnè ngangka'aghi orèng sè ghâmpang ngènom. Ngangka'aghi orèng sè kesulitan air minum. Niatta bhâghus, muncullah motivasi, inovasi. Apa yang memotivasi? Kabâdâ'ânna orèng sè bâdâ è dâlem ghunong. Akhirnya abâ'na termotivasi, aghâbây aèng kemasan, muncullah inovasi. Oh, ternyata laris, laris, laris. Sampè' tekka' merek apa'a bhâi satèya aèng anyama Aqua. Allah. Sukses. Karena apa? Karena andi' banyak kebaikan. Fa kaifa sya'nuka bila khair? Fa kaifa, maka hale bagaimana sya'nuka, apa keadaanmu jika bila khair, dengan tanpa kebaikan? Qala Allah Ta'ala, berfirman siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma idzi yasdurun nasu astatan liyurau a'malahum, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Yauma idzi yasdurun nasu, hari itu, hari kiamat, yasduru, akan yasduru akan di, apa, ditampilkan. Yasduru apa? Èpangadâ'. La ilaha illallah. Yasduru an-nasu yauma idzin, di hari kiamat, yasduru akan tampil, keluar dari kuburannya, tampil. Keluar dari kuburannya, tampil. An-nasu, siapa manusia, astatan, berkelompok-kelompok. Yasdurun nas al-khuruj min mahalli ijtima'ihim. Keluar dari tempat berkumpulnya. Setelah èpakompol neng è padang mahsyar. Setelah èpakompol è padang mahsyar, èpakeluar dari perkumpulan padang mahsyar jârèya astatan. Ay mutafarriq. Dhâddhi marèna èpakompol è padang mahsyar, yasduru èpatampil satu persatu. Karena saudara rèya padâna sè bâdâ è sop pertama rèya mutasaddir, bâdâ è adâ', orèng sè tampil ada di depan, arè saudara. Karena saudara apa artèna? Dâdâ kan? Bâdâ è adâ'. Dhâddhi yauma idzin, di hari itu, yasduru, dikeluarkan dari perkumpulannya untuk tampil an-nasu, siapa manusia, astatan, dipisah-pisah. Astatan maknanya dipisah-pisah, berkelompok-kelompok. Sesuai kalabân amalla. Sè bhâghussa 100 persen, èpakompol bân sè kabhâghusân 100 persen. Sè kabhâghusân 90 persen, èpakompol bân sè 90 persen. Sè astatan. Parlona, liyurau a'malahum. Agar apa, diberitahu siapa an-nas, liyarau, agar bisa melihat siapa an-nas, liyarau, agar bisa melihat siapa an-nas, a'malahum, pada amal-amalnya an-nas. Èpalaèn kadâ' sè amal bhâghus 100% pakapolong, tekka' rèng Afrika, rèng dimma èpapolong kabbhi, tekka' apapolong kabbhi. Bâ, kadhâng eppa' bân embu'na bân ana'na ta' apolong bâkto jârèya, karna laèn amalla. Untuk apa? Liyarau a'malahum. Untuk mengetahui nilai amal-amalnya, rapotta. Rincianna, "Faman ya'mal mitsqala dzarratin," barang siapa yang mempunyai amal seberat 1 miskol dzarrah. Seberat 1 miskol dzarrah. Dzarrah itu apa? Sesuatu yang paling kecil di dunia. Atom. Sesuatu yang paling kecil di dunia. Mon bâ'na ngala', apa nyamana, bhântal, kalau sampèyan ngambil bantal terus èpagebbhung aja, nah. Karena mon panas arè ngabâs bâdâ keluar-keluar, oh iya. Nè'-kènè', kènè'an bân jârèya, adzarrah. Kènè'an bân jârèya, adzarrah. Khairan, melihat kebaikan, bah, bukan melihat, melakukan kebaikan seberat 1 miskol dzarrah. Yara, melihat, artinya sekecil apapun kebaikan yang kamu lakukan, kelak kamu akan melihat kebaikan yang kecil itu. Yara, akan melihat siapa man hu, kepada amal seberat miskol dzarrah. Wa man ya'mal, dan barang siapa, ya'mal, yang beramal siapa man miskala dzarratin, seberat miskol dzarrah, syarron, tapi amal kejelekan, syarron, pada kejelekan, yara, melihat siapa man hu, kepada amal yang sekecil, amal jelek yang sekecil miskala dzarrah. Mangkana, jangan memandang kecil kebaikan. Takut kebaikan itu besar di sisi Allah. Jangan memandang kecil kejelekan. Takut kejelekan itu besar di sisi Allah. Mangkana lambâ' bâdâ kèyaè, mon ta' sala Al-Imam Ghazali. Èkamèmpè bân kèyaè sèttonga, bâdâ nè' è sowarghâ. Imam Ghazali ajunan bâdâ è sowarghâ. Marghâ ponapa? Marghâ ajunan ngarang kètab sè bhâghus-bhâghus? Bânnè. Marghâ ajunan solat malem? Bânnè. Bânnè marghâ ajunan ta' toman adina solat wajib? Bânnè. Iyâ jârèya, iyâ jârèya lan-jhâlân kaangghuy engko' èparèngè kalakowan sè dhâddhi sabâbbhâ engko' bâdâ è sowarghâ. Ponapa ènggi? Sesuatu sè adhâddhiyâghi ajunan maso' ka sowarghâ. Engko' parappa'na ngarang kètab, temmo bâdâ lala' pelka'. Ngènom dâri mangsènna engko'. La engko' nèser ka lala' jârèya. Mangkana bân engko' ètorot, sampè' kennyang lala' jârèya ondur dhibi'. Ternyata engko' èsapora dhusa bân Allah, èpamaso' sowarghâ marghâ adina lala' jârèya ngènom sampè' kennyang. Sepele, ya? Tapi ternyata jârèya dhâddhi koncina. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi engko' bân bâ'na rèya alako la kabhâghusân, pabânnya' kabhâghusân apa bhâi jhâ' ènthèngngaghi. Tako' mè' dhâddhi sè ènthèngngaghi jârèya, tako' mè' dhâddhi sabâbbhâ maso' sowarghâ. Padahal ta' tao. Lèbât dimma. Jhâ' mungkin abâ'na rèya terro sowarghâ, tiket sowarghâ rè bânnya'. Kèng sè ètangghâ' tiket sè dimma, bâ' padâ ta' tao bân, dirahasiakan bân Allah. Mangkana, jangan sampai ada kebaikan sè tidak kamu lakukan. Intina jârèya, jangan sampai ada kebaikan yang tidak dilaku-, sekecil apapun kebaikan, jangan ènthèngngaghi, "Ah, nè'-kènè', jhâ' ghun sadhâka 50 ropèya, tekka' sapa kellar. Mon engko' 1 juta." Ternyata ta' ètarèma, arapa polana? Polana riya. Sè aberri' 50 ropèya ta' andi' polè kecuali sanga' jârèya. Kèng dâri terro ollè ghânjhârân. Èpakala bân sè 50 jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka jhâ' èdingngaghi kabhâghusân sekecil apapun, lambâ' bâdâ orèng èsapora bân Allah marghâ apa? Nangalè patè'. Mara rèya, mara rèya. Iyâ. Pelka'. Akhirnya jâ-ngajâ, ngala' aèng neng è somor dâlem. Tèmbâna tadâ'. Toron ka sellem somor orèng jârèya. Sè èkaghâbây tèmbâ apa sepatuna. Padâna sepatu sabâ ro sè plastik, bâddhâi aèng rowa, ka attas, marek. Parlona terro aberri' ènom patè'. Ternyata dhusa-dhusana èsapora marghâ aberri' ènom ka patè'. Sepele. Tapè jhâ' rèng kabhâghusân. Kebaikan apapun jangan disepelekan. Bâdâ kajhubâ'ân sepele, ternyata dhâddhi sebab maso' naraka. Apa? Lambâ' bâdâ rèng ngombu kocèng. Bânnè adâ' lambâ' kocèng anggora ro adâ' ghi. Loppa ta' èpakanè, matè. Bo, dhâddhi sebab maso' naraka. Padahal ghun gara-gara kocèng. Naudzubillah. "Idza kunta dza khairin fa anta mahbub." Hasilnya, "Idza kunta," jika ada, siapa kamu, "dza khairin," pemilik kebaikan, "fa anta," maka adapun kau, "mahbub," akan disukai. "Wa qauluka," perkataanmu, "maqbul," akan diterima. "Wa qauluka," adapun perkataanmu, "maqbulu," ialah akan diterima, "wa amruka," adapun urusanmu, "jaizun," akan terealisasi, akan berjalan, keinginanmu akan lancar, urusanmu akan lancar, terealisasi, jaizun. "Wa in kunta dza syarrin," sebaliknya, jika ada siapa engkau, "dza syarrin," pemilik kejelekan, "fa anta ma'yub," maka engkau adalah orang yang cacat. "Wa qauluka mardud," perkataanmu tertolak, tidak mudah diterima. "Wa amruka ajiz," urusanmu lemah, mendapatkan kesulitan di mana-mana. Ta' ghâmpangan urusanna. "Wa mal qurb," tidak ada kedekatan, "dunal khairi," tanpa kebaikan, "wa dunal adabi," dan tanpa etika, "illal bu'd," kecuali hakikatnya adalah kejauhan. Padâna orèng akanca dhekkat, kèng salèng nyakè'è sèttong ka laènna, salèng ngakalè sèttong laènna, salèng ngalècèkè sèttong ka laènna. Jadi, ya, bânnè dhekkat, hakikatnya adalah jauh. Bâdâ orèng atatangghâ, saling menjatuhkan, saling mencari kesalahannya, saling mencari cara dhung matè, sakèrana matè kaadâ'. Itu bukan kedekatan, walaupun romana nempel, tapi jârèya hakikatnya bânnè dekat. Hakikatnya adalah kedekatan apapun bentuknya, tanpa kebaikan, tanpa etika, itu hakikatnya adalah al-bu'du, kejauhan, berjauhan. "Wa mal jannatu dunal khairat illan nar." Tidak ada sorga tanpa kebaikan kecuali hakikatnya adalah neraka. "Fakun thaliban lil adabi wal khairat." Maka jadilah kamu thaliban, orang yang selalu mencari, lil adabi, kepada etika-etika, wal khairati, dan kebaikan-kebaikan, jami'an, semuanya. Dunahuma, tanpa adab dengan khairat, Dunahuma ialah tanpa keduanya adab dan khairat, al-insanu, adapun manusia, yatimun, seperti anak yatim, wa asirun, seperti tawanan, aidon, begitu juga. Dâ' remma ana' yatim, tekka'a odi', ta' patè odi'. Karna orèng sè ngaso abâ'na sè anyama rèng towa lakè' tadâ' omor. Takkan pernah hidup sampor. Asirun, dâ' remma asirun, tekka'a kakananna èyater, ènomanna èyater, ta' osa alako, kakanan dijamin. Tapè pagghun selama bâdâ neng è tawanan atau è penjara, atèna pagghun ta' tennang. Mon terro tennang, dâ' remma, carilah kebaikan, carilah etika. Angghuy etika jârèya dalam kehidupan sehari-hari. "Inni laqaitul khaira billahi ta'ala." Asompa tager beliau, "Inni, sesungguhnya aku, laqaitu, telah menemukan siapa aku, al khaira, kepada kebaikan, billah, demi Allah Subhanahu wa Ta'ala, min dzikrin." Itu lahir dari zikir. Engko' nemmowi kasaèan, wallahi, dhâbuna pangarang rèya. Èkaollè dhâri dimma? Èkaollè min dzikrin, dhâri dzikir. Wa afdalud dzikri la ilaha illallah. Mon sè terro èkatarèma'a, pastè èkatarèma. Sholat ala Rasulillah. Wa sholatin, dan dari sholat. Wa faqrin, dari ketergantungan kepada Allah. Wa ju'in, dan lapar. Wa qiyamin, dan berdiri. Bangun malam maksudnya. Qiyamin di sini bangun malam. Wa qiyamin, dan bangun malam. Wa uzlatin, tidak sering banyak kumpul dengan orang tidak jelas. Lau ya'lamul ghafiluna, andaikan mengetahui al-ghafiluna, orang-orang yang lalai. Min dzikrin, dari apa kebaikan yang dihasilkan dari dzikir, wa sholatin, dan sholat, fala yastaghiluna bi syai'in, maka ia akan tidak sibuk, maka tidak akan sibuk mereka al-ghafilun. Fala yastaghiluna, maka tidak akan sibuk mereka al-ghafilun bi syai'in, dengan apapun, illa bi dzikrin, kecuali dengan zikir, wa sholat, dan sholat. I'lam, ketahuilah, annal ghaflata kufrun indas salikin. Konsekuensi ghaflah. Ketahuilah, sesungguhnya lalai kepada Allah, lalai kepada, alias tidak berpikir tentang makhluk-makhluk Allah, kufrun indas salikin. Kekafiran bagi orang-orang yang berjalan menuju Allah. Bagi orang-orang yang mencari Allah. Dalam istilah tasawuf itu ada sair, sairun, orang yang berjalan. Salikun, orang yang berjalan di atas jalannya. Bânnè sokor ajhâlân, salik. Sairun ala masirihi atau salikun ala maslakihi. Salik. Sair, orang yang menjalankan syariat. Tapi kalau bukan hanya syariat yang dijalankan, juga tarekat, itu sudah namanya salik. Kalau sudah menemukan dari hasil dari menjalankan syariat dan hakikat, menemukan, apa istilahnya, hakikat kehidupan, tujuan kehidupan, namanya wajid. Namanya wajid. Sa'ir, salik, wajid. Wa dhalalah indal muttaqin, dan ketersesatan. Indal muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa. Kenapa? Li'annal ghaflah, karena sesungguhnya lalai, turisud dzunub, itu mewarisi dosa-dosa. La yasriqus sariq wa huwa mu'min. Orèng sè ngèco' ta' kèra ngèco' kecuali è sa'at jârèya loppa ka Allah. Ta' iman, ta' parcajâ jâ' Allah ngoladhi kalakowanna. Ta' iman, ta' parcajâ jâ' kalakowanna akan membuat kesengsaraan di dunia, lebih-lebih di akhirat. Ta' yakin bân ta' parcajâ jâ' kalakowanna bhâkal ada konsekuensinya è dhunnya, lebih-lebih neng akhirat. Sehingga bângal ngèco'. Loppa. Loppa jâ' Allah ngoladhi, loppa jâ' bâdâ konsekuensi dunia di akhirat, sè aropa musibah, ta' nemmo nyaman odi'na. Mangkana bâ'na bâsaghi orèng sè alako dhusa, pezina, perampok. Sanajjân perampok berdasi sè èkoca' pejabat-pejabat korupsi rowa. Aro ta' kèra nemmo nyaman odi'na. Tekka' la hidup mewah dengan segala kemewahan dan lain sebagainya. Ta' kèra nemmo tennang atèna. Sana' potona, sana' potona ta' kèra nemmo katennangan. Karena apa? Karena ngangghuy pèssèna orèng. Karena ngèco'. Karena loppa ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng sè enga' ka Allah, pas selalu berpikir, "Arèya mon engko' ngalakonè nga' rèya, nga' rèya, konsekuensina nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya." Maka orèng jârèya bhâkal èrejhekkè'è takwa, èrejhekkè'è kabhâghusân. "Wad-dzunub turisul kufur." Sedangkan dosa-dosa mewarisi kekafiran. Falihada, maka karena ini, annal ghaflata, sesungguhnya kelalaian, kufrun, ialah kekafiran, inda salikin, bagi orang-orang yang berjalan di jalan Allah. Fahdar, maka waspadalah engkau, minha, dari ghaflah. Fa innaka, maka sesungguhnya engkau ialah akil, makanya jauhilah ghaflah. Wa innal aqila la yaqrubu ilal ghaflah, sesungguhnya orang yang berakal tidak akan mendekat ilal ghaflati, kepada kelalaian. Wa'lam, ketahuilah, annal ghaflata, sesungguhnya kelalaian, fil haqiqati, di secara hakikat, sukrun, ialah mendem, ialah mabuk, kemabukan. Memabukkan. Kelalaian itu memabukkan. Makana orèng sè loppa ka Pangèran, kanyamanan-kanyamanan sampè' sè mabâliyâ ka Allah sulit. Karena sudah ketagihan. Ketagihan kanyamanna zina, ketagihan kanyamanna ngèco', ketagihan kanyamanna nyèhèr, ketagihan kanyamanna, apa, la nyala ka orèng. Berarti jârèya sudah kena apa? Sudah kena mabuknya ghaflah. Buktè orèng sè kena mabuknya ghaflah, ka kama'siyatan katagihan, mon ta' ngèco' ghâtel tanangnga. Mon ta' la nyala lèsanna ghâliyâ, aghedder. Mon ta' ca'-ngoca'è aghedder lèsanna. Berarti jârèya sudah, apa, penyakit ghaflahnya kronis. Sudah memabukkan. Aqbah minal khamr. Lebih parah dampak atau efeknya daripada mabuknya mabuknya khomer, dari mabuknya tuak. Kenapa? Li'annal khamra, karena sesungguhnya tuak, yamna'ul aqla, hanya bisa memabukkan akal. Hanya bisa menghilangkan akal. Wal ghaflata, sedangkan penyakit lalai, tamna'ul haq, bisa menghilangkan kebenaran, tidak menerima kebenaran. Bân ta' kèra nemmo nyaman odi'na bâ'na mon ngèco' malolo. Can sapa? Engko' soghi polana ngèco'. Oh, mabuk berarti la. Tidak menerima kebenaran. Bâ'na arapa ma' ta' nemmo nyaman odi'na, ya, karena bâ'na ampon la nyala ka binèna orèng. Can sapa? Èrèken ta' nyaman apa? Mabuk la. Tidak menerima kebenaran. Lebih parah daripada mabuk. La ilaha illallah. Fahdar minha, maka waspadalah minha dari ghaflah. Kenapa? Li'anna laka hajatan ilallah. Karena sesungguhnya bagimu kebutuhan ilallah, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa kaifa tamsi ilallah ta'ala min ghaflatik? Bagaimana bisa tamsi, kamu berjalan, ilallah, menemui Allah Ta'ala, hari maha luhur siapa Allah, min ghaflatik, tidak lepas dari kelalaianmu itu. Bagaimana kamu akan dilayani Allah, akan merasa dilayani Allah atau dilayani Allah, kalau kamu tetap lalai kepada Allah? Qala Allah Ta'ala, berfirman siapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," orang-orang yang beriman, "la taqrabus sholata," jangan mendekatlah kamu semua, as-sholata, pada sholat, "wa antum sukara," hale adapun lalai, hale adapun mabuk, mabuk kelalaian. "Hatta ta'lamu ma taqulun." Sehingga kamu tahu, sadar siapa kamu, ma taqulun, pada apa yang kau katakan. Allahu Akbar. Fa ètarèma'a sorat engko' rèya bân raè. Fa èbâca'a, yâ. Kèran mon maca fa cinta'a ka engko', yâ. Enga' ka pacarra. Sukaro. Solatta sukaro. Lagi mabuk cinta. Sukaro. Orèng sè loppa ka Pangèran, pèssèna èsempen, èsempen, sempen. Teka tatangghâna bhuto ta' èberri'i. Asolat, Allahu Akbar. Aro mon èsabâ' neng dinna', dhâddhi saham marèya nyaman ju'-toju'. Pokokna jhânan sukaro. Mabuk pèssè. La taqrabus sholata. Arèya parènta, ma'lè abâ' solatta ta' sukaro kecuali ka Allah. Ta' mabuk cinta kecuali ka Allah. Bânnè ka harta, bânnè ka tahta, bânnè ka pangaro, bânnè ka apapun selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, ketahuilah, anna man sakara minal khamri yafiqul battah. Sesungguhnya orang sakaro yang mabuk minal khamri dari sebab tuak, yafiq akan sadar albattah. Yafiq akan sadar albattah. Seketika. Artèna apa? Orèng mon mabuk ècapo' nom-ènoman. Orèng sè ngefly ècapo' bat-obatan. Ada waktunya untuk sadar. Arèya bânnè pas ollè ngènom, ollè bat-obatan, enjâ', apa polè. Bat-obatan ènoman ta' ollè, apa polè loppa ka Allah. Orèng sè ngènom bat-obatan bân towa' rowa melakukan hal itu karena lupa kepada Allah. Jhâ' ghâbây dalil pas orèng padilâ bâdâ rèng nom-ènoman, teppa' ka santrè sè marè ngajhi Anisul Muttaqin. Wah, parahan bâ'na ghi' ghaflah ka Allah. Engko' rè kan ghun, anu, bu'-mabu'an rè. Ah, jârèya lopot angghuyanna, Dul. Wa man sakara minal ghaflah, adapun orang yang mabuk dari sifat lalai, mabuk dari kelalaiannya kepada Allah, lupa kepada Allah, lam yafiq abada, sulit untuk sadar. Lam yafiq, tidak mudah sadar. Abadan, selamanya. Harus proses kudu rohani. Kudu maso' tarekat, mon terro bârâsa. Fala tadunnu idza shallaita anna sholata hiya ruku' was sujud. Maka jangan menyangka kamu idza shallaita, jika sholat siapa kamu, bahwa sholat itu hanya ruku' dengan sujud. Bal inna sholata bihuduril qalbi. Bahkan sesungguhnya sholat yang dikatakan sholat adalah bihuduril qalbi, dengan hadirnya hati. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La sholata illa bihuduril qalbi." Tidak dianggap sholat alias tidak sempurna sholatnya seseorang illa bihuduril qalbi, kecuali dengan hadirnya hati. Tsumma i'lam, lalu ketahuilah, ayyuhas shalih, wahai orang yang baik, kam min musallin laisa lahu min sholati illa ta'ab. Berapa banyak dari orang yang sholat, laisa lahu, tidak ada lahu dimiliki musallin, min sholatihi, dari sholatnya musallin, illa ta'ab, kecuali keletihan atau kecapean, kakasowan. Lianna sholah, karena sesungguhnya sholah la tajuz, tidak akan tembus. Kalau bahasa aslinya tidak boleh. Arèya ta' kèra tembus ka Allah sholatta. Illa bikaffil qalbi, kecuali dengan menahan hati. Wal a'dha, dan anggota badan. Amma, dari segala sesuatu, yakrahu, yang membenci Allah, siapa Allah Ta'ala. Illa bikaffil qalbi, kecuali dengan menahan hati, wal a'dha'i, dan anggota-anggota badan, amma yakrahullah, dari segala sesuatu yakrahu, yang membenci Allah, siapa Allah Ta'ala. Wa annal kaffa, dan sesungguhnya menahan, la yumkin, tidak akan mungkin. Penahanan itu tidak akan mungkin terjadi, illa bil khaufi, kecuali dengan sifat takut kepada Allah. Illa bil khaufi, kecuali dengan sifat takut kepada Allah. Wal khaufu, dan rasa takut, la yahsul, tidak akan didapat, illa bitafakkur, kecuali dengan berpikir. Engko' rè mon ngèco' ètemmo dâ' remma. Oh, èkaroyok engko', mon èkaroyok engko' matè, pa'-reppa'na ta' tobhât dâ' remma. Akhirnya tako' sè ngèco', sè ngèco'. Engko' mon ngèco' ta' ètemmo dâ' remma, Allah pagghun tao. Dhâggi' mon engko' kanyamanan ngèco' saèngghâ amiliaran sè èkèco' engko', ompama engko' atobhât, ta' kèra cokop tobhâddhâ engko'. Mon ta' bhârâng sè èkèco' bân engko' èkellarang engko' iyâ mabâli, enga' sè ta' kellarang engko' mabâli. Ta' kèra kellar, iyâ mon èpakellar bân Pangèran, dâ' remma engko' sè mabâli iyâ mon la amiliaran sè èkèco' engko'. Dâ' remma sè aghântè'ana ka ra'yat mon sè korupsi engko' atriliunan. Sedangkan engko' ta' andi' lako, lakona engko' ngèco'. Ta' andi' lako, lakona ngèco'. La ilaha illallah. Èpèkkèr, èpèkkèr, akhirnya tako' sè korupsi, yâ. Ollèna apa? Ollèna mèkkèr. Berarti orèng sè bângal korupsi ro ta' patè ngangghuy pèkkèran, pèkkèranna. Ca'na intelek. Akhirnya èlang keintelektualanna, dhâddhi intelek. Hah? Karena apa? Punya akal èparèngaghi bân Allah untuk berpikir cerdas, jernih. Akhirnya ta' èangghuy berpikir cerdas, jernih. Èangghuy berpikir keras, jenuh. Membahayakan ke orang lain. La ilaha illallah. Wa anna tafakkura la yumkin illa bi qillatil aql. Berpikir jernih itu alatnya, bahannya, kapan orang bisa berpikir jernih, tidak mungkin terjadi berpikir dengan pola pikir yang jernih, kecuali dibantu dengan qillatil aqli, sedikit makan. Mon bânnya' ngakan, dâ' remma sè apèkkèrra jernih. Iyâ, pagghun mèkkèr nyamanna ngakan jârèya, oh, nyaman, yâ. Satè dissa', bun satè dissa' nyamanna dinna' kèra. Pagghun cekka' ka kananna pèkkèranna. Hah? Bi qillatil aqli. Dengan mempersedikit makan, wal kalami, dan mempersedikit bicara, wan naumi, dan mempersedikit tidur. Wa kasratul qanaah, wa kasratil qanaah, dan dengan memperbanyak sifat qanaah. Apa sifat qanaah itu? Merasa cukup apa adanya. Cukup dengan apa yang ada. Wa tarkil anam, dan menjauhi orang-orang yang tidak bermanfaat. Fafham, maka fahamlah, waghtanim, dan mengambillah keuntungan engkau. I'lam ayyuhas shalih, ketahuilah wahai orang yang baik, annal ghaflata, sesungguhnya lalai kepada Allah, baitus syaitan, itu adalah rumahnya setan. Man sakana fiha, barang siapa yang menghuni, siapa man fiha di dalam al-ghaflah, lam yamsi ilallah, dia tidak akan pernah bisa berjalan kepada Allah Ta'ala abadan, selamanya. La dawa, tidak ada obat lahu baginya illal maut, kecuali kematian. Orang sè sudah mabuk dengan kelalaian, dia akan suka ada di dalam rumah setan itu. Akhirnya loppa ka solatta, loppa ka powasana. Bâdâ è dâlem kamar malolo. Neggu' sè koca' HP ro. Aro maghaflah ghi' ro. Apa polè mabuk ka permainan. Apapun bentuk permainannya. Berarti bâdâ neng è romana setan. Akhirnya loppa ka solatta, loppa ka kancana. Sè èkaènga'è sè bâdâ è dâlem mainan. Abâ'na maso' dâ' ka dunia mainan. Lepas dari dunia sè nyata. Seakan-akan bâdâ neng dunia mainan. Allah. La dawa lahu illal maut, tidak ada obatnya bagi mereka kecuali kematian. Fa'lam, maka ketahuilah, anna likulli syai'in da', sesungguhnya setiap sesuatu itu ada penyakitnya. Wa likulli da'in, dan setiap penyakit, dawaun, ada obatnya. Wa anna da'ul qalbi al-ghaflah, sesungguhnya penyakit hati adalah ghaflah, lalai. Wa dawa'uha tafakkur, dan obat ghaflah itu adalah berpikir. Wa Allahumma la taj'alna minal ghafilina anka wa la anhu qadra sinah. Ya Allah, jangan jadikan kami golongan orang yang lupa tentang-Mu, lalai tentang-Mu, lupa tentang Nabi Muhammad, lalai tentang apa yang disenangi, yang disukai oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Li'anna tafakkura nurul qalb. Karena berpikir itu cahaya hati. Karena berpikir adalah cahaya hati. Yara bihi, melihat, bihi, dengan tafakkur, khairahu, kebaikan dirinya, wa syarrahu, kejelekan dirinya, wa manafi'ahu, dan yang bermanfaat bagi dirinya, wa madarruhu, dan yang berbahaya kepada dirinya. Wa kullu qalbin la tafakkura fihi fahuwa baitus syaitan. Setiap hati yang tidak ada berpikirnya di dalam hati tersebut, maka hati tersebut adalah rumahnya setan. Moga-moga èpasalamettâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'lam, maka ketahuilah, ayyuhas shalih, wahai orang yang baik, anna tafakkura, sesungguhnya berpikir, fil akhirati, di dalam urusan akhirat, fil akhirati, di dalam urusan akhirat, dâlem mapaghi' neng è kobhurân. Mangkana dhâbuna Kè Sufyan, "Mon bâdâ orèng omor towa 80, 90, pagghun ta' mèkkèrè ka kobhurânna, nyamana apa ta' nyamana, jâgâ dâri kobhur nyamana apa ta' nyamana, arowa bânnè orèng seppo." Orèng seppo jârèya orèng sè mèkkèr, bânnè ghun neng è dhunnya sakèrana nyaman, è kobhurânna nyaman kèya, jâgâ dâri kobhur nyaman kèya, sampè' nyaman sè palèng nyaman è sowarghâna Allah. Apolong bân orèng sè nyaman, sè bhâghus-bhâghus. Èpèkkèr dâ' remma sakèrana terros nyamana sampè' ka akhèrat. Arowa orèng seppo, cong, tekka omor 17 taon, 15 taon. Arowa orèng seppo. Mon orèng 80, 90, tapè ta' mèkkèr ka kobhurânna kana, arowa bânnè orèng seppo, orèng abit, ro. Abit odi' è dhunnya. Abit mabuk polè. Minal abidin wal abidat. Ya Rabbi. Mangkana kodhu dâri sejak pesantrèn, orèng rè mèkkèr dâ' remma sakèrana matèya husnul khotimah, dâ' remma sakèrana pajuwâ ka Kanjeng Nabi. Allah. Sehingga atèna èberri'i atè sè kowat, tegar. Jârèya simbol santrè. Jârèya bâuna santrè. Aromana santrè. Mon bâdâ orèng molè dâri pesantrèn, èberri'i soghi bân Allah tao majâlân kasoghiyânna, èberri'i mèskèn betta majâlân kamèskènanna, ta' moda patah harapanna, selalu punya harapan kepada Allah. Arèya santrè bâdâ aromana, arèya. Arèya cètha'anna dimma, cètha'anna Sumber Bunga, arèya. Allah. Sekken orèngnga, ka Pangèran sekken. Aromana bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana mon orèng mondhuk molè dâri pondhuk ta' kellar. Nangalè sè nyaman-nyaman ta' kellar. Nangalè sè uwah-uwah ta' kellar. Berarti ghi' ta' èkaollè aromana. Ghi' ollè nyamana. Ghi' ollè nyamana. Fungsi dâri nyamana masè ghi' ta' ngontap. Ghi' ta' semerbak. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pesantrèn rèya andi' aroma. Orèng sè bâdâ è dâlem pesantrèn, yatatayyab bi tibi pesantrèn. Amènnya' kalabân aromana, setiap pesantrèn andi' aroma, Sidogiri andi' aroma laèn. Apa, Sokaraja andi' aroma laèn, Genggong andi' aroma laèn, Buduran andi' aroma laèn, apa, Sarang andi' aroma laèn. Pondhuk-pondhuk padâ andi' aroma. Dâri dimma èbidhâ'aghi aromana? Dâri tèngka ghulina santrè, dâri kasekkennanna santrè, akhlakka santrè. Oh, arèya santrè Sidogiri rè, arèya laèn anuna. Oh, arèya santrè Sletreng laèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ kalebbiyanna. Oh, mon soal pangladhinan, dhâddhi orèng soleh, oh, rèya aromana Sidogiri rèya. Oh, mon jhung paraddhuwân ka Kanjeng Nabi, dhâddhi apa'a bhâi. Poko'en dhâddhi alatta Kanjeng Nabi, bâdâ sè soghi, bâdâ sè mèskèn, bâdâ sè dhâddhi kèyaè, bâdâ sè dhâddhi politikus, bâdâ sè dhâddhi pengusaha, penemmo, bâdâ sè dhâddhi, tapè kabbhi angghuy untuk perjuangan orè bâu Sletreng rèya. Wong kètabbhâ alèm, èlik-bâlik, anu, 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 sekken morok, Wah, pokok èlmona luar biasa, ka bârâ' ka tèmor ngèbâ èlmo, èlmona dâlem, orèng bâu sarang. Patot santrè sarang. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ aromana masing-masing. Aroma jârèya semakin semerbak sesuai kalabân semakin kuat bân lemmana sambhunganna santrè jârèya ka ghuruna. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. Fa'lam, maka ketahuilah, ya saleh, wahai orang yang baik, anna tafakkur, sesungguhnya berpikir fil akhirah, dalam urusan akhirat, yuhyil qalb. Yuhyil qalba, menghidupkan hati. Wa yurithul ma'rifata, menghidupkan pengetahuan tentang Allah. Pengetahuan kepada Allah. Wa tafakkur, dan berpikir fid dunya, dalam urusan dunia. Yumitul qalba, membunuh hati jika tidak diuntukkan untuk akhirat. Tapè mon motivasina akhirat, engko' kodhu abhânto masjid, engko' kodhu abhânto pesantren, engko' kodhu abhânto perjuangan, engko' odi' kodhu abhânto kabhâghusân. Mangkana engko' kodhu bânnya' usaha ma'lè bisa abhânto ka sadhâjâna jârèya lewat materi. Engko' kodhu andi' kanca rèng ter-pènter kaangghuy untuk perjuangan. Bhâghus. Jadi bânnè dhunnya nyamana jârèya. Jadi pagghun akhirat. Nyarè pèssè, usahana rèya ajhâlân, mokka' usaha polè. Mokka' usaha polè mabânnya' pèssè. Èkala' ghun sakabhutowanna abâ'na bân sakaluwarga, lebbina masjid dissa' ta' rantai sombhâng, pondhuk dissa' ta' rantai sombhâng, tèngghu pesantrenna sè negghu' sapa? Rèng-orèngnga Pangèran nyombhâng. Tèngghu pesantrenna sè negghu' sapa? Ta' jelas. Ya, nyombhâng ka sè jelas. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana orèng soghi rè kodhu andi' èlmo. Mon ta' andi' èlmo, ta' bisa abhidhâ'âghi pèssèna jârèya èsombhângaghi ka sè benar-benar baik atau tampilannya yang baik. Satèya bânnya' muncul tampilan-tampilan baik, tapi hakikatnya tidak baik. Karè sombhâng masjiddhâ, karè sombhâng pondhugghâ war-kalowarra, marosak aghâma santrèna. Naudzubillah. Bukan mengajak orang ke Allah, bukan mengajak orang ke Kanjeng Nabi, tapi mengajak saling benci satu sama lain, saling merusak satu sama lain. Majhubâ' pesantren, majhubâ' santrè. Wah, mon maca kètab padat-nyaradat. Tapè kalakowanna marobbu aghâmana. Wa tafakkur, adapun berpikir fi dunia, di dalam dunia, yumitul qalba, itu membunuh hati jika tidak ada sambungannya bân akhirat. Wa yuritsu dhalalah, dan mewariskan ketersesatan. Faman katsura, barang siapa yang banyak, ghaflatuhu, apa lalainya man, katsura dhalalatuhu, banyak dhalalatuhu, ketersesatannya man. Wa man katsura, barang siapa yang banyak dhalalatuhu, ketersesatannya man, mata, mati, tompes, is dead, qalbuhu, hatinya man. Game over. Wa man mata, dan barang siapa mata, arèya satèya sè èpadhâddhi alat bân orèng-orèng kafir kaangghuy untuk membunuh sambhunganna engko' bân bâ'na, kaum-kaum santri sè sekken sambhunganna ka para kèyaè. Dâ' remma cara orèng barat, ayo arembhâk, arembhâk orèng intelektual, no. Dâ' remma cara kita bisa mengalihkan pola pikir orang-orang rowa sakèrana ta' mèkkèra ghuruna, sakèrana ta' mèkkèra rèng towana, sakèrana ta' mèkkèrana Pangèran. Oh, ghâmpang. Berri'i sesuatu sè èkasenneng mereka. Bân ghâbây sesuatu jârèya terros bertingkat, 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 janjikan sesuatu-sesuatu sè èkanyaman ka mereka. Akhirnya terciptalah permainan game. Allahumma shalli ala Muhammad. Makana orèng rowa mon kadhung lebur ka game, terro ollèya pèssè, sè ollè poin-poin dâri PlayStation. Dhâggi' poin jârèya bisa mellè motor neng PlayStation, tapè mobil. Wah, bisa èmodif, gas anona kabbhi, oh, bisa bâdâ sanjatana kabbhi. Terros pèkkèranna jârèya èssè jârèya la, asolat èssè jârèya, èssè jârèya. Adâ' la ta' andi' tempat kaangghuy mèkkèrè, kaangghuy kabhâghusânna abâ'na, usahana abâ'na. Allah. Hah? Loppa la ka kabhutowanna abâ'na dan lain sebagainya. Akhir, karena apa? Karena pola pèkkèrra èghântè'è bhârâng sè mongghu abâ'na menyenangkan, tapè hakikatnya merugikan. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya ta' patè pènter aladhin abâ'na, ta' patè tao aladhin orèng, ta' patè tao aladhin rèng towana. Akhirnya sanajjân bân rèng towana èsoro ngakan, wah, enjâ' wagghun-wagghun. Tèghur tèlèng. Khosok. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ èparèngana cangkè'an sè lebbi bhâghus. Lambâ' ghi' bânnè masana game, bânnè masana game. Bâdâ santrè rèya ta' ngabâs ka santrè binè'. Akhirnya ngèssè'è pèkkèranna, èpèkkèr-pèkkèr terros. Iyâ, nyamana èpèkkèr-pèkkèr terros. Iyâ, lebur di-budina. Ada-ada, nah. Oh, akhirnya cinta sekonyong kodhâl. Ngintepan, sè asalla ta' ngintepan, ngintepan. Dhilâ mulai mencari kabar tentang dia. Gila pokokna. Tapè setelah èdhâbuwi bân ghuru, sadar abâ'na, akhirnya asolat tahajjud lem-malem nangès ka Pangèran, "Ya Rabb, alihkan cintana abdhina ke si dia kepada yang sebenarnya." Alihaghi ka Kanjeng Nabi. Abdhina tersiksa cinta ka orèng ka'dinto. Terro cinta ka orèng sè abdhina membuat abdhina tidak tersiksa. Èsijâbâi parnyo'onanna bân Allah. Akhirnya palebur ka Kanjeng Nabi. Lem-molem dhâddhi rèng-orèng sè manfaat dhâddhi kèyaè. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon abâ' èpèkkèr, dâ' remma ya mon ko' katagiyanna maca Qur'an padâna katagiyan ka main game. Dâ' remma ya mon katagiyan engko' maca kètab, katagiyan padâna main game. Dâ' remma ya katagiyan engko' aladhini rèng towa, padâna katagiyan engko' ka game. Wo, jadi orang yang berbakti. Hah? Tapi kenyataannya kita masih lebih berbakti kepada a game. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè mon sekedar tao, ta' arapa. Malè dhâggi' na' poto kita, kita tao carana mengalihkan. Sekedar tao tentang game, ta' arapa. Ya, mon taghâr ghilâ, taghâr loppa ka solatta. Oh, jârèya la mabuk, jârèya la. Saker. Muskir, muskir. Wa man katsura dhalalatuhu, barang siapa yang banyak dhalalatuhu, apa ketersesatannya man, mata. Tompes qalbuhu, apa hatinya man. Wa man mata qalbuhu, barang siapa yang mati qalbuhu, apa hatinya man, fahuwa firasyus syaitan. Maka orèng jârèya dhâddhi spring bed-ta sètan. Ètompa' bân sètan. Sè biyasana ètompa' ap-sa'ap ta' pegghâ, karena sudah terbiasa, akhirnya lembut. Senneng ètompa' sètan. Bilâ sètan sè nompa' engko' polè. Firasyus syaitan. Allahumma shalli ala Muhammad. Fahdhar minha, maka berhati-hatilah, minha, dari ghaflah. Adzan nih. Maso', adzan, adzan, adzan. Sapa sè nyaman sowarana? Adzan, adzan. Asolat pas marèn. Sakèng rèya lu, dhâggi' terrossaghi sorè. Wallahu a'lam. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha. Fastur lanal aurati wa aminir, waghfir li walidina rabbi. والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة. Sajada, sajada. Amina ajma, amina Rabb. Fadlan wa judan manna la biktisabin minna bil Mustafa Rasuli nahdha bi kulli, bil Mustafa Rasuli nahdha bi kulli, bil Mustafa Rasuli nahdha. Shalla wa sallam alaihi addal wa alihi wa sahbihi idada. Walhamdulil ilahi fil bad'i wat. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. واجعلنا ممن أطاعك في جميع أوامرك يا ربنا يا إلهنا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، ولا يعز من عاديت. فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.